Look it. Are you asking me? Is this going live? Are you asking me? Are you asking me, Miss Balasa? This is live. Are you asking me to take my child from me? You have security. Security. This is not live. Come and watch it. I am not. I wan collect another person pikin again. This one na Ghana woman o, my darling people. This one na Ghana woman. Hello everyone. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you, my darling people, my correct, correct people. Germany wan collect another person pikin again. Na this one na black, my darling people. This one shockalize me o. E shock me, like, seriously. This one really shock me because I no know the reason why e be say or they dey like to dey carry our pikin from us. You know, this shockalize me. The thing shockalize me, my darling people. Like, seriously, I no just know wetin come dey really dey happen these days. You know, the girl dey cry, the girl dey drag, say she no go gree. Thank God for this video wey be say dem dey do now. Now we take dey know wetin dey happen. I go play the video now, make una listen before I go start to dey talk. Look it. Are you asking me? Are you asking me? Are you asking me, Miss Balasa? This is live. Are you asking me to take my child from me? You have security. Security. This is not live. Come and watch it. I am not going live. I am not going live. You cannot take my child from me. Miss Balasa, this is not live. You have a record of this. You can't take my child from me. No, you cannot do this to me, Miss Balasa. You keep my child for 2 years. Yes. Now you tell me I don't have stability. Tell the whole world. He say they collect the pikin from her for 2 years. Because according to this girl Facebook, wetin she dey always dey write, say she get HIV. You understand? So, and the girl too don first go psychiatric hospital. So they come say the girl no dey okay to take care of the child. Na im make they collect the pikin from her for 2 years. Now they say they no wan give am the pikin again now. She come still born another one again. Na the second one now they wan come still collect again now from her, my darling people. This one shock me, like, seriously. You know, very, very painful. So now the girl say, like, she no go gree now, make they collect this pikin from her. No, tell the whole world how you take our children. You think you can take my child from me? Don't run away. Look into the camera. You want to sell my child? Do you want to sell my child? You know what? I can go to jail for my children. I can go to jail for my children. I never beat my child. Look into the camera and tell them how you sell my child. Tell them how you sell my child. 'Cause Una dey hear, my darling people. You see, make dem look camera, make dem talk how they take dey sell our child for Germany. You know, very, very painful for mother. You can call the police, let them arrest me because I will not accept this. Call the police to come and arrest me. Have you looked? Bring the police for fighting for my rights. For fighting for my rights. You take my child from me. You take my child from me, Miss Balasa. Yeah, no problem. Call the police. I have seen more terrible things than seeing the police, okay? Call the police. Yeah. Very, very painful, my darling people. Eh? Now, wow. Another one again. Una remember the Nigerian girl wey first cry come out that time, say they collect the pikin. Wey that one cry, cry. Till today now, we no come know how that one waka again. This one now na Ghana. Na Ghana woman now. Wey they just still collect a child from her now. The thing shockalize me, my darling people. Abeg, people need to help this one now. People need to help this one because the way the matter come dey go now, e no good at all. E no just good for eye. You understand me, my darling people? So anybody wey go fit still help this one, make dem help am before e come still pass Joromi. As she don cry come out now, make any good black person wey go fit go help am, make dem help am, because e don do am for video now. You understand? Eh? Very, very painful. You want to call the police because I'm a criminal, right? Miss Vanessa, you deceive me for 2 good years. You see, huh? You deceive me for 2 good years. You ask, what is video? What is video compared to a child? I said, I am not videoing you. I am not. You don't run away. You can't. He say dem deceive her for 2 years to take collect the pikin for 2 good years. 2 good years, dem take deceive am. I cannot sell my child. You've done this to many African women. Go on the internet. You've made a lot of African women crazy. People are mad. Do I abuse my children? Did I ever abuse my child? How can you sell? You think I don't know you sold my child? You took my child. The day you came to the hospital, you told me you are giving me 1 year. Miss Mensah, go and take care of yourself. That is a promise you gave me. You gave me 1 year to go and take care of myself. It's been 2 years now. I always visit my child. Tell me if I ever came without visiting my child. I always come to visit my child. Do you want me to die? What is my offense? Give me back my child and I'll go back to my country. I'm telling you this. Now you want to tell me you are bringing the police to do what? To arrest me, take me to jail? I'm ready to go. I should delete the video? You see, she say make dem give am a child. She go go back to a country. Say make dem give am a child. She go go back. I don't know why they love to dey carry our pikin from us. Very, very bad. Very, very bad, my darling people. Eh? Okay, wetin go come make them now dey collect, you deceive person for 2 good years. 2 good years, you no go give am a pikin back again. Who does that? Who does that? Eh? Purity, you have to lower your voice. I am not scared of the police. Miss Barasa, I Eh? He say she no dey scared for the police. She no dey scared because you tell the woman say make the woman call police for am. Because he see am say the woman dey dial police number. How you go deceive person for 2 years now? Now you wan collect the pikin from her? Like, seriously? Eh? Una know the way, una think say e easy to carry belle for 9 months. You come born am. One person go come collect am from you. Una think say e dey very easy? Una think say e dey very easy like that to just come leave your pikin, make you just follow another mother? Eh? Said I, Dijo. Very, very painful. I only respect. Don't run away. Hey. Don't run away. Please. Come down. Come down for what? Yeah, come down. You think you can sell my child? Do you think they can sell my? Why are you running away? No, I want to video her. No. I want to video her. Why are you running away? If you think you are doing the right thing, come and talk to the public. Come and talk to the whole world. If you think that I was violent, I don't beat my children. Never do I beat my children. Yeah. Do you think it is easy to be pregnant and give birth? The girl dey cry say, do you think it's easy for somebody to carry pikin for 9 good months? You come collect am from her just like that. Very, very painful. Very, very painful. I should be stable in life. Now you tell me I don't have a house. Do I build houses in Germany? Is that enough reason to take my child? I don't have a house. Do I build houses in Germany? Why is she running away? Tell me, why is she running away? Go back to your child. I should go back. My child is okay. You see how she's very calm? That is how I train my children. Yeah. So, my darling people, anything you wanna think about this video, make una leave una comment for the comment section. If una get any help, una go fit help her, make una still help her. At least it will still go a long way. Look, are you asking me? Are you asking me? Are you asking me, Miss Balasha? Are you asking me to take my child from me? We have security. Security. This is not live. Come and watch it. I am not going live. I am not going live. You cannot take my child from me. Miss Balasha, this is not live. To have a record of this, you can't take my child from me. You cannot do this to me, Miss Balasha. You keep my child for 2 years. Now you tell me I don't have stability. Tell the whole world. No, tell the whole world how you take our children. You think you can take my child from me? Don't run away. Look into the camera. You want to sell my child? Do you want to sell my child? You know what? I can go to jail for my children. I can go to jail for my children. I never beat my child. Look into the camera and tell them how you sell my child. Tell them how you sell my child. 'Cause You can call the police, let them arrest me because I will not accept this. Call the police to come and arrest me. Have you looked? Bring the police for fighting for my right. For fighting for my right. You take my child from me. You take my child from me, Miss Balasha. Yeah, no problem. Call the police. I have seen more terrible things than seeing the police, okay? Call the police. You want to call the police because I'm a criminal, right? Miss Balasha, you deceived me for 2 good years. You deceived me for 2 good years. You ask, what is video? What is video compared to a child? I said, I am not videoing you. I am not, you don't run away. You can't run away. You cannot sell my child. You've done this to many African women.